Lucas Kapitulo 18. At sinabi ni Karela ing metong ay alimbawa, bang ituruna king ila, kailangan lang manalangin parati, at erapainan ing lubda. At sinabi na, ating metong ayukum king metong asyudad, ay tatakot king Diyos, at ene gagalang ing tao. Atin mo namang metong ababaying may balo, king syudad ay ita. Adaratang yakeya, nga na. Yablas mo ko king kanakong kasalang. At ya, may bisa king mapilan a panahon. Dapot kay bat na, sinabi na king kayang sarili. Agyang ko tatakot king Diyos, at ko gagalang king tao. Makanyan man, antining iting babaeng may balo, pangabalana na ako. Iablas kay Kea, bang ene parating daratang, at ena na ako papagalan lilingas-lingasan. At sinabi na ning Ginoo, pakiramdaman niyo ing sabi na ning ukum amarawa. Ating Diyos, eno wari ipanluwalo, ding kayang pili, ako kulisak Kea kingaldo at bengi, at makanyan man, maragulya kapipabatan karela? Sasabyan ko kay kayo, king panluwalo na la, king kama malagwanan. Makanyan man, ing anak ning tao, nung datang ne, manakit siya kayang kasalpantayanan, kay tisulep. At sinabi na neman iting alimbawa, karing manalig, king karelang sarili, king ila, banal la, at payalandong kabaldugan ding aliwa. Ding adwa katao menikla king pisamban bang manalangin. Ing metong fariseuya, at ing aliwa manyingil yang buwis. Ing fariseo, makatalakadyang manalangin king sarili na, king anti kanini. Diyos, pasalamatan ko keka, king ekuan tiding aliwang tao, mapanang kamin, tapat, mapagpaliwas, at ekuan timan ining manyingil buwis. Magayuno kong makaladwa king parminggo, babi kong sikapulo, king hanggang kayatinan ko. Dapot ing manyingil buwis, makarayuya, eno buring italangamo man banwa ding matana. Dapot durugdugane ing saluna, nga na, Diyos, pakalulu ka, kakong palpikasala. Sasabyan ko kay kayo, in taong iti, tinipayang minuli bale, metanggap ya pang banal, king metong. Uling imbalang metong asasaplala na ing sarili na, mibabaya. Dapot ing ninumang magpakumbaba king sarili na, misaplalaya. At daralandala naman kaya ding anak, banong apisan. Dapot inyang ikit dayti ding kayang alagad, sebiyanan dala. Dapot Jesus, inawus na la, nga na. Paborenyong lumapit ka na ako ding anak, at eyo ang banganan. Uling karelaya ing kayarianan ng Diyos. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, king ninuyaman ay ene tanggapan ing kayarianan ng Diyos. Antimong metong ay anak, elungub ka rin. At kitnane ning metong apekapun, nga na, mayap a maestro, nanong daptan ko, bangmanan ko, ing biye alanganga. At Jesus, sinabi na kaya, bakit awsan mo kong mayap? Alang mayap, nung metong yamo, ing Diyos. Ika, balo mo ding utos, kadarapat paliwas, makamante, kamanako, kasasaksi king katutuan. At ya nga na, deti ng sablang bage, ti parankongan manibat king kayanakan ko,
At inyang damdaman ng Jesus iti, sinabi na kaya, kulang ka pa ang metong abage, ianggang kaya tinan mo, pisali mo, at pirakera kayan mo ngan karing maluka, at mikapiban dyan kabanwa, at umeka keni, tuki ka kanako. Dapot ya, inyang damdamana iti, melungkot siyang bina, uling tutuyang mabandi. At inyang ikit na yung Jesus, sinabi na, kasakit ng lungub king kariyanan ng Diyos, dingating pibandian. Uling mayan niya pang lumabas, ing metong akamelyo, king busbus na ning metong akarayo, king metong amabandi, lungubya, king kariyanan ng Diyos. At ding may karandam kaya kaniti, sinabi ra, nung makanyan, nino'ing malyaring miligtas? Dapot ya, sinabi na, ding bage ay mapalyari nung karing tao, mapalyari la, king Diyos. I Pedro, sinabi na, lawan mo, ikami likwan miing ke kami, at tikyanda ka. At iya, sinabi na karela, ing katutuan sasabihan ko ke kayo, king alani numan, alikwane ing bale, o yasawa, o ding kapatad, o ding pengari, o ding anak, uli ning kariyanan ng Diyos, ay tanggap lalong dakal king panahuna iti, at king panahuna daratang, ing biye alanganga. At tiniupunno ding 12 at sinabi na karela, oy ni, king manikta Jerusalem, at mituparan ngan isablang bage, as sinulot da ding manula, tungkol king anak ning tao. Uling biyabiyeya karing hentiles, at malibakya, at malapastangan niya, at miluran niya, at batbatande, at patende, at king katlungaldo, subli ang mie. At ila, alalang atalastas na numan kareting bage, ating amanong iti, mitakpan karela, at era atalastas, ing bage ame sabi. At milyari, king niyang milapit ya Jericho, ing meto nga bulag, makaluklok ya leledalan, magpalimus ya. At antining dindamno ding keraklan alalabas, kitang na nung nano kabaldugan iti. At sinabi ra kaya, King Jesus ataw Nazaret, lalabas siya. At iya, ginulisak iya, nga na, Jesus, anak ng David, pakalulwan mo ko. At dingking mo muna, sebyanan de, bayang tahimik. Dapot iya, lalo na pang peka kulisak, anak ng David, pakalulwan mo ko. At Jesus pin, tinok ng iya, at inutos ng dalande kaya. At inyang milapit ne, kitnan ne. Nanoing buri mong daptan ko keka. At iya nga na, Gino, manakit ko sana. At Jesus, sinabi na kaya, manakit ka. Ing kasalpantayanan mo, pepakayapa na ka. At tagad-agad, menakit ya, at tinukiya kaya, paligayane ing Diyos. At pamanakit na ning mabilog abalayan kaniti, minyeyang kapuriyan king Diyos.